Lo kethekser students atum aphan ning kerungdun akenangsot lapen bidi sore kipidun nangji kenangsot mathaponsi Tekelangjun TGC atum pining aningkan angbong government school pen first division ke-undun atum aphan karchopon. Aru niphai thomkep arni Tekelangjun High School along Tekelangjun Teacher Gathering Center atum mei kepadopon. Bangso amei along Tekelangjun Teacher Gathering Center keparlo Government School angbong pen Tekelangjun Higher Secondary School along pining aningkan angbong HSLC asatlang along first division ke-undun Anon Killing, Songja Ingti, Rahul Milik lapen Higher Secondary asatlang along pen first division ke-undun Aklam Ingti, Akash Teron, Sujita Beypi lapen Nafisa Tissopi atum aphan karcho padopon. Bangso amei along alohi aman pen Tekelangjun Higher Secondary School Principal Jivan Chandra Bhuyan, retired teacher Rupsing Bey, Phuloni Revenue Circle Mondol Dhoni Tokbi, Dokmoka Press Club Secretary Semsing Ingti, Tekelangjun Teacher Gathering Center kechengsi ameiphu Borsing Teron atum chetongdun. Bangso amei kepadopon alamthe Tekelangjun TGC ameiphu Joysing Kro lapen kongchunbang Robinson Rongpi atum kethanpon ke students atum ansose akangtui angdeng kecharli thuji along aning kerungdun lapen bidi sore kipidunji aphan akemang pensi pining aningkan angbong Government School pen first division ke-un atum aphan karcho padoponlo. Lapen kevangjilang aningkan sitame lapuson students atum aphan karcho asai dengponbomji puta thanponlo. Lapen alanglitum kethanpon thu lake government school students a-parents atum ta private school along kepadun a-parents atum ason chelangdun chepaduk krup pulotangte ansose paprangdun thekji pusi thanpon. Tekelangjun Teacher Gathering Center atum lapuson asai kedengpon thek aputhak Tekelangjun Higher Secondary School a-principal Jivan Chandra Bhuyan lapen kachetongdun alohi atum ahin pen kachoro pajirpon. তেখেতসকলে আমাৰ ইয়ালৈ আজি আহি আমাৰ যিসকল ছাত্ৰ-ছাত্ৰীয়ে এইবাৰ উত্তীৰ্ণ হৈছিলে, তেখেতসকলক উৎসাহিত কৰাৰ লগতে বিশেষভাৱে প্ৰথম বিভাগত উত্তীৰ্ণ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক তেখেতসকলে সম্বৰ্ধনা জনাইছিলে। লগতে আমাৰ মাজত সমাজকৰ্মী তথা প্ৰাক্তন শিক্ষক ৰূপসিং বে ডাঙৰীয়াও আছিলে। তেনেকৈ আমাৰ এলুমিনি গ্ৰুপৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ সম্পাদক তেখেত ধনী তকবিও আছিলে। তেখেতসকলে আহি আমাক সহযোগ কৰিছিলে আৰু আমাক উৎসাহিত কৰিছিলে। বিশেষভাৱে আমাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলক তেখেতসকলে উৎসাহিত কৰিবৰ কাৰণে যিবিলাক ভাষণ প্ৰদান কৰিছিলে, তাত ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলে যথেষ্ট উপকৃত হৈছিলে আৰু ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলেও ভৱিষ্যতে যাতে আৰু কৃতকাৰ্যতা যাতে লাভ কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে তেখেতসকলে চেষ্টা কৰাৰ এটা মানসিকতা আমি দেখা পাইছিলোঁ তেওঁলোকৰ মুখমণ্ডলত। আৰু সেইকাৰণে বিশেষভাৱে আমি টেকেলাংজন টিচাৰ গেডাৰিং চেণ্টাৰৰ সমূহ শিক্ষকসকলক, তেখেতসকল যে অকল মানৱ সম্পদ গঢ়োতা খনিকৰেই নহয়, তেখেতসকলে যাতে ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ যাতে উজ্জ্বল ভৱিষ্যতৰ কাৰণে আৰু এনকাৰেজ কৰিবৰ কাৰণে যাতে তেওঁলোকে আহি পেলাই আমাৰ মাজত থাকি যিখিনি উৎসাহিত কৰিলে, গতিকে আমি সমূহ টেকেলাংজন হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী স্কুলৰ পৰিয়ালবৰ্গই, ছাত্ৰ-ছাত্ৰী, কৰ্মচাৰীকে আদি কৰি সকলোৱে আমি তেখেতসকলক বিশেষভাৱে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Government school along pen HSLC lapen HS along kepass, mane ingdeng isi pen te first division pen kepass akorte ingjir aphan karchoji pu panongsi pini ladak Tekelangjun Higher Secondary School along labangso karcho asai amo abang dengponlo. Abangke jasemet government school along abangke kiludet, kidukdet, kaduredet ahem asomar atumsi kecharli ke-ong. Lasi halahai asomar atum aphan jongsi ilitum ardi pidunde pulote ilitum government school along sitame kachingthur abang chetorokpo. Lapen government school along sorkar pen la-an avarsai kipi ke-ong along ilitum ale abang join un thekthedetpo. Lasi ilitum laso kacherok tok kedo pen itum sorkar school along, mate government school along kecharli asomar la-an susi kepaprang un thekji, lapen alangtum kepaprang pen ajok ilitum kepaphihup arong arat asomar atumsi ba ladak abang kepaprang dunpo, thekdunpo pu nelitum akemang pensi nelitum abangso asai amo abangke dengpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.